Bafra Haber. Gücü hizmetinizde. Önceden çay yoktu değil mi? Çay yoktu. Ayaktaydık. Siz oturun dedim. Gittim. Çay dedi. Dedim neyse çayı al. Hazırdı. Getirdim. Buraya koydum. Verdim eline. Beni anlat bakalım. Nereden geldin? Bu da hiç sormadı. Ne yerden geldin? Hayır dedim. Oğlum sana tavuk getirdim. Nereden geldin? Ya peki. Güzel kaç. Yani hep de. Sen bir iyilik yaptın. Yanındaydı. Çayı alacağım. Alma yanındaydı. Yok. Kalk ayağa. Ben gördüm. Çay nerede kalıyor? Evet. Al otur ada şimdi. Otur yanına. Otur yanına. Şimdi sorabilirim. Nereden gelir, nereye gidiyor? Bir hikaye anlatacağım. Bak mesela böyle. Böyle. Basın ne kadar çok tanıtım yapan, ne kadar düzgün insanlar gelirse Bafra halkı, Bafra'nın yetkilileri, amirleri hepsi sahip çıkar. Önce Bafra'daki tüm basın mensuplarını ekonomik olarak destek vermeleri lazım. Ben gördüğüm kadarıyla. Tabii ki bunlar neyle olur? Bir film çekerken Avrupa'da şöyle, daha adamlar film çekiyorlar. Bismillah demeden önce devlet %25 teşvik veriyor. Ve %25 garanti reklamlar geliyor. Daha filmi piyasaya çıkarmadan önce dünyaya satıyorlar. Tabii ki onlarla biz başa gelemeyiz. Biz de karınca kararınca yapmaya çalışıyoruz ama destek yok. Sanatı boş ver diyor, bana ne diyor ama oturup seyrediyor televizyonda. Boş ver bana diyor ama gazeteyi okuyor. Boş ver bana diyor ama seyrediyorlar. Yani böyle seyreden insanlar sanatın daha kaliteli, bizim örf ve adetlerimiz hep uzak. Onları işlemek, tarihimizi, kültürümüzü, öfanelerimizi hepsini işlemek için tabii ki önümüzü açmaları gerekiyor. Yok. Sadece uzaktan seyrediyorlar. Korkuyorlar belki bir bardak şey içerisinde baktı kayboldu. Bir kaymakam beyin, bir belediye başkanının 3-5 tane sizin gibi güzel insanlar yetmiyor. Büyük iş adamlarla çok sorumluluklar düşüyor. Bana ne dersek sanatçıyı öldürür, yok olur. Geçmişte yaptıkları gibi. Ben biraz konuşuyorum. Sinemayı 99 yılında Avrupa'ya sattılar. Hollywood aldı, İsrail aldı. İyi mi yaptılar? Hiç iyi yapmadı. 1 milyar doların içine nalet olsun. Almasalar. Ne oldu? Bizi, kültürümüzü ve bizi ve benliğimizi yok ettiler. Amerika ve Hollywood diyor ki vesaire diyelim, sinemayı satın alan insanlar diyor ki hey, Türkiye'nin %10 kotası var. Belki %5'e düşer bu sene diyor. Vermiyor, müsaade etmiyor. Niye iyi sinema filmleri çıkıyor? Hep belden aşağı filmler çıkıyor. Hep erotike yakın filmler çıkıyor. Bu yüzden çıkıyor. Diyor ki sen devleti kötüle, bayrağını kötüle, milletini kötüle, benlerini kötüle, şunu kötüle, bunu kötüle, şunu kötüle. Hani ödül verin diyor. O tarz insanlar ödül alıyor. Bazı haklı filmler yok mu? Eleştirel filmler yok, onlar da var. Ama maalesef sahip yok. Sahip çıkılmıyor. Bu tekelleştirdiler sinemaları da. Eğer ki şu varsa bu iş olurdu. Şu yoksa olmaz. Bu adam niye oynamasın? Bu adam niye para kazanmasın? Niye elektrik suyun kirasını düşünsün?
Niye düşünsün? Bir aktör, bir oyuncu. Adam uçuyor, zıplıyor, her şeyi yapıyor. Niye düşünsün? Bir yönetmen olarak ben niye düşünüyorum ya? O ne düşünüyor, bir ne düşünüyor? Telif haklarımız yok, sahip çıkan yok. Ya ne bileyim, karşıdan baktıkları zaman farklı düşünüyorlar. Çok çok farklı düşünüyorlar. O düşünceleri yıkmak lazım. Yani parası olan diyoruz ya, ağız olan konuşur. Ağız olan konuşur işte. Biz de konuşuyoruz. Üzülüyoruz. Bu memleketin Bafra o kadar güzel bir yer ki, gerçekten güzel bir yer. Ben daha önce gelseydim, sahiplenmiş olsa buranın karpuzunu işlerdim, kavununu işlerdim, bunun domatesini işlerdim, mısırını işlerdim, fındığını işlerdim, meyvesini işlerdim. İnsanların cıvıl cıvıl güler yüzünü, cana yakınını işlerdim. Belki de buranın örf bir adetler vardı, efsane olur kahramanlar vardı. Onlardan da dipnot, gerçi yaptık biz, bazı şeyler yaptık. Kız taşıydı, kız taşını işledik ama bir iki sahnede işledik. Merak edip gelecek insanlar. Buraya yerli turiste gelecek, yabancı turiste gelecek. Nasıl gelecek? Tanıtarak gelecek. Tanıtmasan kimse gelmez. Tamam. Adam diyor ki bana ne diyor, ben durumum iyi. İster gelsin, ister gelmez. Hayır. Esnaf da faydalanacak. Ben mesela gittim bugün, çorap aldım, affedersin. Külot aldım, affedersin. Gömlek aldım, şunu aldım, bunu aldım, şunu aldım. Ben masraf ediyorum. Ne? Ben gelmişim bak, para harcıyorum. 100 kişi insan var, 200 kişi insan geldiği zaman esnafa da yansıyacaktır. Sigarasını alıyor, bir başka bir şey alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor, ne oluyor? Alışveriş oluyor. Binlerce insan geldiğini düşün. Yüz binlerce insan geldiğini düşün. Otelin dolacak, hamamın dolacak, evlerin dolacak, şurası dolacak. Ticaret ne yapacak? Faaliyete geçecek. Ne güzel yerler var burada. Çoğu Bafralılar sor, şurayı gördüğünü bilmiyor, gitmemiş, görmemiş. Kendi insanı buranın güzelliklerini görmemiş. Sadece köprümüz var. Köprüden geçti gelin. Tamam, burası da var. Çok önemli. Ama öyle güzel yerler var ki ben imkanlar dahilinde bizi taşıdılar. Neler görmedim ki? Muhteşem bakım yok. Sahiplenmek yok. Yazık. O kadar diyorum, yazık. Yine en son sözümde söylüyorum. Sanatçıya, sanata, tanıtıma, gelen insanlara, basın mensuplarına gerçekten söylüyorum. Hangi kanal geliyorsa gelsin, sahip çıksınlar. Sahip çıksınlar. Bir kare gösterse bir kare. Ben Ürgüp'te çekim yaptım, geldim, yayınladım. Aradan 15-20 gün geçti, Ürgüp Belediye Başkanı aradı. Hoca ne yapıyorsun dedim ki hiç işler var onu seveyim. Hemen dedi ekibi toparla gel. Hayırdır başkan dedim. Çok acil gel. Ben gittim baktım ki tüm kanallar var. Dedim belki başkanım bu kadar kanallar var. Bizi niye çağırdınız? Yetmiyor mu? Yok dedi. Allah dedi basını başımızdan eksik etmesin. Dizileri başımızdan eksik etmesin. Film yapanları, klip çekenleri başımızdan eksik etmesin. Sizler olmazsa Ürgüp tanınmaz dünyaya dedi. Bak şimdi yer bulamıyorlar otelde insanlar. Oluk turistler gelir. Neden? Tanıtımdan kaynaklanıyor. Klipler seyrediyorlar, filmler seyrediyorlar, dizide seyrediyorlar, haberde seyrediyorlar, bunlar seyrediyorlar. Gazete haberleri, internet haberleri seyrediyorlar, burası doluyor. Bu nedir? Bu nedir? O belediye başkanı ben ayağını öperim. Mesela eskiden Celal Doğan vardı Antep'in belediye başkanı. Abi bir adam yani kim giderse gitsin, gazeteci olsun, televizyoncu olsun geri çevirmez. Kesinlikle istediğin 2 ay kalsın. Niye kalıyorsan demez. Ben bir gün sordum, başkanım dedim durumu. Yok dedi. Antep'e Antep yapmak için tanıtıma gerek var. Ve Antep oldu. Vallahi da Bafra'ya sahip çıkılsa vesaire olsa imaj değişir, olaylar değişir, her şey değişir. Kültür yeri olur burası. Çok da güzel insanlar var. Bafraların hepsini seviyoruz. Allah razı olsun. Çaylarını paylaşıyorlar, ekmeklerini paylaşıyorlar, muhabbetlerini paylaşıyorlar, sahip çıkıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Tüm Bafralardan razı olsun. Ama üst düzey insanlar var. Böyle tepeden bakacak yerde biraz kucak açsalar, sahip çıksalar çok iyi olur. Bir şey diyeceğim yok.
Ne kadar yanlış telaffuzlarda da bulup da özür dilerim. Haklarını helal etsinler. İnşallah galada buluşacağız. Umut Evi'deyiz. Mesela biz şu anda Bafra Umut Evi'ndeyiz. Hiçbir şey olmasın. O güler yüzü insanların bizi davet etmesi, geldik çaylarını kahveleri içtik. Ne oldu? Ne oldu? Bu bize ömür billah hatıranı kalacak. Mesela ta abimiz hem gazeteci hem iyi bir aktör, iyi bir oyuncu Zeki abimiz. İnternete giriyor. Antalya, Alanya'dan geliyor. Tiyatrolarda görev yapan bir abimiz. Bafra'yı merak ediyorum. Nasıl bir yer diyor. Dönünce ben de yazacağım tabii. Ve biz binlerce, Bafra'da binlerce, yüz binlerce insanla internet yoluyla, Facebook yoluyla haber, yazışmalar, beğenmeler, eseriler, şunlar bunlar paylaştık. Daha biz gelmeden önce Bafra'yı tanıtmaya başladık. Çok önemli şeyler. Çok güzel pencereler. Ama maalesef ne olur sanatçıya, sanata ve sanatçıya soğuk bakmasınlar, yanlış bakmasınlar, sahiplensinler. Güçleri yettiği kadar. Ben bu kadar söylüyorum. Başka ne diyeyim? Bak. Hanımefendi gazeteci, bir de Bafra Umut Derneği'nin yönetici başkanı. Ne oldu? Bu filmin içerisine, karesine girdi, oynadı. Bu bizim için çok önemli. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size. İşte kardeşimiz Kurtlar Vadisi'nden tut hepsine kadar oynayan kardeşim, televizyonlarda, dizilerde oynayan kardeşim. Bizim işte Karadavut'un sevgilisi oynayan, başrol oynayan kızımız. Muhtarımız, arkamızda muhtarımız var. Muhtarımız var. Bak şöyle. Teşekkür Muhtar da ederiz. ne yapsın? Fındık tarlasına bana kadar yakıyorlar. Fındık tarlam falan yaktılar yani. Muhtarın kızı. Kaymakam Bey'in. Son düdüğü. Bu da estağfurullah. Bu da Karadavut'un annesi, çilekeş bir hanımefendi. İşte emniyet müdürümüz o gözlüklü beyefendi oynuyor. Deli Hasan'ı da o şu anda kedileri seven Sayın Ragıp Karcan oynuyor. Kötü adam var. Kötü adamlardan birini oynuyor. He. Bu da o semtin kopukları, çorbacılarını oynuyor. Kopuk. Her şey var bunlarda. Oynuyor. Diğer arkadaşlarımızın hepsiyle oynayanların işi biten gitti. Oynayanların işi bitti. Yani git gönderdik. Çok büyük isimlerin gelmesi için de tabii sahiplenmek gerekiyor. Sahiplenmek hem maddi hem manevi sahiplenmek lazım. Yoksa kolay kolay kimse bana ne gelmesinler diyebilirler ama üzülüyoruz. Bafra'da da çok güzel insanlar var. Oynamak isteyen insanlar var. Ne çabuk bitirdiniz gittiniz diyorlar. Vallahi kendi imkanlarımızdan bazı şeyleri kendi imkanlarımızdan yapıyoruz. Ama Avrupa gibi değil ki adam daha film çekmeden dünyaya satıyor. Milyon dolarlar başlıyor gelmeye. Adam daha film çekmeden yani. Paralar geliyor, garanti ediyor. Dünyaya satıyor. 300 tane ülkeye satıyor. Birer milyar dolar satıyor, 300 milyar dolar. 300 milyar dolar satıyor. Ama biz bir film çeksek korkuyoruz ki zarar mı ederiz, kar mı ederiz, evimiz gider mi, arabamız gider mi, barkımız gider mi, şu olur, bu olur. Çünkü dünyaya açılıp satamıyoruz. Neden satamıyoruz? Kota koymuşlar. 99 yılına sen sinemalarını satmışsın. Gelen vurmuş, giden vurmuş. Bafra Haber. Gücü hizmetinizde.